Tandra Sopcher Tangan Jictina, Dix Lumar Jerba Cons, Tandra Ton Bichuji Chambeba, Sambarando Bat, Hamchidandras, Ariel Hayek, Don Lodon of Genercade, Children Todan Mayek and Namta, Joaquinji Janam Chesma Tamchidirkade, Daki Chutana, Qualadana Lamar and Bochi, Daki Shore Pamir Danjigani, Quatin Chimburgoni, Gibzonti, Cosson Tujiang, Salda, Solo, Conamzon Dorsam, Garavakers, Pamakara, Jimbanya, Herna, Sozor, non Tirtona Jatsaso. Quattro lama nam la solvan de zonglan zibi jandun chogni ta tujilon tomyam bin tangaba nakto da tambra bibi terjuchen kurndi chukar tobel honchne ba chmide godzira javla solvan de kipsha kamchinan dola jipsi tire Jimmy good zero to terms of the what of Sarano Chenamki and Jeropa. Jimmy Dalampi, Shavla, Solova, and Prabanjik, and one sugar to Jim Triller, Drova Tarana, Judabi, Tida Honam Chovo, and Jets of the Tondan Honchin and Jeropa. Jimmy the Jelly, Nekara, Solova, and Shertra Jelly, Tibo Javala. Nartara to be one sugar hawar, some pump sugar dingalaro, Trullergy, Jimmy the Chija, one Borosolova, and the Tomava, Jib de Sonia Bouton, Mantel Manor, some dons of the bar, Savlama de Chiji, Tambini Javla Solova, and Samchuk Telcoron Jerembamala. Kanza Churkir ton balon chineba, Nardanalon should the Zoba, Lim Gilisel, Irmiding a coma, Borosova, and David, Tonjidron beef, Shenleva, Sim Lapo, Simideriton, Jin beer on gelaton, Rama Gombi, Totsedeni Bata, Hatulatinum should about Domil Zalang, Bresh and Chibichan. Quet to Tambi Janson, Sons of the Bar, Savlami, Javla, Solovan, Cosson to give Shinji, love the solo, Tonjid Gombar, Tobar, Shinji, Rixalon, Kijan, Kamatsala, Pip, Choose the Mitum Daniel Baton, comes on Chirking over Jim Tambarna, Jibs on Jean, or New Distant to Jalso, Quarta Dane, and Chorman Soso, Uncle Churtonaba, Tartu Dorjin, Chansar, and Gomza, the woman, Chuji, and Jepoptana, Tirsum Sergi, Kanjing, or Nida, Ransom Chirkung, on some tons of the ba. Savlama Namla Solvan, Shelter Zoyel Natabata, Natarans and Bisim in the Trolvata. Warte, what a salaron Hibar, Tilsum of Dirsanamji, 2G, Chindi Ranji, the Trolvara Senji, Lo, Namkatam Yambi, Simchin Tamchi, Ton, the Yonto Brazubi Sanji. Kuji Hirnada Damba, Chapter Durjin Chenchimbo, Comorkets in Daniela Tobrevsati, Tobrevshavich, the Zobachimbo, Honchiantic, Mundu tree comes on La Mijalnota, Zemjinton Indini, Chabrevsi Bala, Tomar Laton of Arta, Zonton, Tamar Juton, Donsumio Ballet, Titombo, Laton to Sonia, Niba, Zonton Shabag Capdi, Niba, Zonton Shabatinilla. Zobachin Bolochin ticket, motion and Gurmundrum, Somelatam Bijarjin Chesta, and the Jitter to Shavandella, some Tamushi Mundro, Tamanangundu, Yaman, music, Chalanian and poetry, Sumio Ballet, Titombori, Tombola, Ria, Titombo, the son in Nata, Nibak kept it, Nibataman Nangurmundo la.
lam tamchi jerme do chabsan ruwata thaba chimbu shachim chod semti bangartin digdub jongwa dorji san gomdi tankin tsosog ba mamjir dibji chichar tokcho ba kasili tsosog tokbi yiki rajil labshawi tarchim ba lamin namjir tan tugo bali titan bochi tan bolan lam tamchi jerme do chabsan ru chilan na chamru ko yewata chabsan ru sirta phayon tan lapshat tan ba de ba yobali titan bo Jamdu ke yuwa sonen na tan tereng ke kapsen na kapsen ruwi cel shabak kapjis 定力答案根本上是祈祷答案根本上是赐予心相融之加持。愿尽虚空之极有情伏没，即生者的四生五智之金刚智的果位。为此，大圆满龙清心地前行引导文，普现上师言教与前行备忘录相结合而作宣讲。此又分为除首义、中、内义、后介义分三。首义宣讲完毕，今天所宣的是内义。内一乃是大圆满龙清心地供不供之前行，由无灯上师无谬之口传而所作之笔录。此又分为三：共同外前行，不共内前行。修持正行之之分接近往生法分三，而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二。第二不共内前行，又分为诸圣道之基石归一，如大乘发殊胜菩提心，清净伟岸罪障，念修金刚萨埵。积累随缘质量共曼扎勒以顿然断除湿魔之故萨利积累质量，自相续圣其正无智慧之究竟方便，上师瑜伽分六。而今天所选的是第一。第一，诸圣道之记事，皈依引导又分为皈依的分类、皈依的方法、皈依的功德或皈依的学著分四。而皈依的分类宣讲完毕，今天所选的是皈依的方法。어디 다디 니바 잡선도 쓸라 토모웨 토벨룰라 산젤라 톰바 슐랄람 अर्गेंदल जुबी टोक्स मुदल 잡선도 와타 토모 마인 박상 시 쓸지 고스um 라마람 bel와타 예담라 템바담 칸룰라 टोक्지 쓸데 시네 잡선도 와타 Chabarta Tamchuk Dorjini Boli Lugi Sai Turker Tin Long Curve Tilete Chukurta Tabi Nilumla Chapson Rovaton Tartula me Barnilo Dorji Cham Rula Javil Tietak Tujilla Jubi Ngorton Aranzo Sarva Tujikan Chinosu Yermechimbo Rangilla Dubert Chicha Lab David Sulta Jefferson Russell 的单位都那要可是。那么皈依的方法呢？皈依的方法，共同成皈依的方法就是以诚信、佛为本师、法为道、身为修道主办的方式来做皈依的。不共的这个密乘。那么皈依的方法呢，就是有三门供养给上师，依着本尊空性为主办的方式而做皈依的。俗生方便金刚乘的皈依的方法是依靠麦清净显现为化身，风清净显现为报身，明殿清净显现为法身的接近来做皈依的。而究竟武器实相金刚乘的皈依的方法呢，就是皈依尽身中心相续中的本体空性自性光明大悲周遍三相无二无别之大智慧，为了使之相续升起这种智慧而反复的修持决定。依靠这种方式而来做皈依的，就是他们的区别，皈依的方式的区别。哦呀，对是，大抵他们知道呢，你不是的，加深州吃他们你不是的些呢，但是加深州啊，我加是的加深州啊，我今年啦，他东部。Jorwa Mundu Karamba Tamchitan, Muzitan, Jijiramba, Nambak Sumtundu da Yak, Tendi Tombo, Mundu Karamba Tamchita Karsa Kond Sonin, Tatere, Mundu Zimjinank, Tar di Jijiramba, Shabak Captis. 那么此等皈依的方式明确以后，就是正式皈依知识分为前行、正行和结行。那么前行已宣讲完毕，今天所宣的就是说，在备忘录中宣讲他的这个后行如何去做。哦呀，对的，大抵这考生mundu啦，了那
ngana lor kono sonde jet kartsangon de sonsar timchulo music kapsana jamju tsogjan sardab tiavil tsogjan sardab jitana timchulo na jamju tiavil te tamchi jimdun tala ranta zen semchin tamchi ji gosam jiona te Sherta, son dipshinenate, sconchosum tani zonte, just to chanchim niembo, mato cubata, conchumbo, la chaps and ronians, chicken, chick or gonsum that they are son divita, are music casaris. 那么前行就宣讲到了这个生药、余药和医药，就祈祷上师如是二作为前行已宣讲完毕。接着再宣讲正行知识，就首先就明观这个资粮田皈依经。之后呢，在皈依经之前，有自他一切众生三门，就是说恭敬合十而就祈祷，从即日起来至菩提之间，唯有您。就是皈依你，依靠你，如是宁之，你便知，如是而作祈祷，而作皈依。我也得他这样就跟我说参的，他这样个告诉你，很多人比第四说个的呢，他这样个下个群的来，下这个上班的做起，年纪个群的来，年这个上班的做起，说他的同步那把他们自己人个心啦，人个地呢。去年几个呢？这三百个红的给瓦里达，没给瓦里达，罗马等刚上要去，没给瓦个刚好的人呐，他的都是都上，这罗马等级刚好人呐，给刚好个小事呀的，举，我听出了呢，给刚好大把的民众的上去个心，得到个这个人把这个呢，这。Nyangiok da mek tida den dorna andurtar nam khandu karchivla simching chavyu simching karchivla lirna dungal ke chavyu or dungal ke nari simchin thamchita nam rutanji deva zobi sanji ke sala ko te kozi ke shirta nge te terang ke kasana tam bichita sanni tirsan da te tonta nyamsam la da phama simchin thamchita nam rutanji deva zobi sanji ke sala nge ko samde samba terta kamon yo gos 今天所选的法就是说，一做结束以后如何去结束，而所选的法是此。但今天听闻的法同样的，那么所选的法跟与所选的法的相比的话，那么选法的方式更重要的。与这个闻法的所闻的法相比的话，闻法的方式更为重要。因此，之故这个动机是最为重要。动摇之故呢，往内反观自己的动机是什么动机？如果是不善的，如复读般的断除它；如果是无记的动机，那么此动机应该转变是善的。那么善的动机是什么？是信心、出离心和菩提心所摄受的，就是应该是善的动机。如是去奉行，总之就是说，遍虚空之处遍满众生，遍满众生之处遍满痛苦，一切被痛苦所缚的一切众生，安之为究竟佛的果位。为此呢，我今天听闻法，而此法如理如法的修持，如是就是为一切众生证得究竟佛的果位这样一种娱乐去听闻今天的法。哦呀，这是，听出了样个差不多，我想，那么呢，去马西公园的啦。ngay na tim ranga ta luktun da se guna tim da loblung da lob da yon re chuma su ko ngon ta na ta shak sam charjit ngay na tim lob da tendi china ba tham chi ki na nga ti da de ta chu shak randi ge sama ge shak sam charjit tim lob da yon re ti ka se ra 카 양, 미 양, 심 양 다는 그 가로서는 데 셔섬 차르다는 그 판토맥 디가스 소도는 데 검혼도 주탑 나데 뭐마 약다 뜨거 지 검혼 주 가서서 뜨거 지 하라지 검혼 주탑진다 세구누레 팀다지 약 회르 나오제가
가시가 지금 욕하지다는 대지 람즈가 지금 타르마타사즈 욕하지다는 다 대톤디 타르마타르 요사데 톤디 대장아찌 톤리 타르마타르 요사데 장아찌 톤디 대지 꼼축다는데 dim다 요는 아무리리나 회대브진의 라즈고는다 왜나 추샤랑 가상데 तना शख्स छासा दे थोम जो ता शख्स मामसा थामेन रे ती ताचो रंगते संबा कमो तो न चुथब जिने दा तसी तिमचुल ता द रंग जिल्ला थु सम गुम जुब न्यम तोबा क योंदन कौन रंग जिल्ला मर्ची जी क दे चावा जाव त का तुक दा गजना चावा जाव त ता दुजवा तुक दा 두드바투다 텐디 코나타 테랑가 우르나 추드 마지고 몬텔라 랑가 셔슴 살네 데 블라마 돈즘 마타나 오 팀출라나 타르타 그 이자차라 섬리 탑톤 몸에 세모탄 그 셰화지 이나 데 랑가 타르타 추츠 냠비카스 그 이나 추측 나온던도 고지시 군레 아터타고는 곱시고는다 구바 튼주 구바 튼주 약니 티캅스는 카야메요 마이너즈게 데 랑근 던지 남칼라 라마타 도르지 생화 비르메 또금 라트 곰비캅스 지 탕카즈 다 세르크즈 야르크즈 샴자는 다즈 마이너즈게 투 친, 지, 니, 흠, 단 바즈그, 그 원숨 때 주고 삼지즈 근던들라. 대 라마타 니스메 바도르진 생화 치데 친, 치크 공, 치크 즈 다 다치마 nga lingam ba se tundu yara se gunre khwerna nga dazina dag lingam ba sang tanzin jijewa 당이 누리다 되는데 지와니 체럽 나네다 달로 대 카르스다 테레 데르곤다 다선이 바 다른 그 링어였음 그거네 득바머게 왕인데단데 다 시다 삼지자 심라 노 조토 고차 지적다 담비고니 야라 셔과튼 시 탑고네 리타는 대런 그 지디 용스 전 탑소나 대 투숨 곤주케 신나 지 랑기질라 냠토레시고나 연단데 토지시고나 듬다리 연레시 那么尤其比如说每天在讲法之前，我在这里有一个习惯，就是顶礼3次。那么看着我顶礼的时候，你们大众业者同时也在顶礼3次。那么此顶礼3次的时候，就不应该只生于意在散乱当中。如果散乱当中顶礼的话，就没有任何意义的。那么就是在这个就是此时对我来说的话，那么此时顶礼之时就能转变动机。那么你们是不是这样的？那么就是不应该在散乱当中。比如说去一个途中的话，有一个限地、限要之地，那么此时的话，这个地方是很危险的，就是说会注意的，就是说这个时候，那么自然就是说应该祈祷或者意念三宝，有这样一种必要，跟这个相似的，那么自然就是说在此时呢，那么大众的话应该就是说。能摄受就此时能转变动机，就说这个时候应该转变动机，能如实而做，能做到的。尤其总之的话，就是闻思实修无法如法的原因是什么？主要的根本就属于是罪障所缚的。那么这个时候呢，就是说应该就是说。正知正念摄受在自己的前方，有上师于金刚萨埵无二顶礼，那么就在自己的前方观想之时，不应该是一种图像，或者说雕像，或者说唐卡画之类的，而是它是具备这个智备利的这样一种自信尊在自己的前方，自己的前方以后自己就祈祷，祈祷之时就是说我。就是恶劣者，比如说我恶劣者上岸单真的话，你们也同样，我恶劣者这样，就是说成佛以后，比如说50以来至今的，或者说去年，或者是今年，或者是昨天，或者是今天，或者说昨晚，或者今日之间的所造的一切罪孽，请就是你加持，请一切罪障，唯有你知，唯有你辨知，请垂视如是而就是祈祷，如是就是祈祷忏悔自己的罪障的话，你在修道
当中能生起功德，生起道念，而且在听闻法之时也能了悟法义，有如是的必要性的，有很大的必要性的。我也听着的，你说什么才有告诉拉马多金怎么办？多人嘛，两什送拿出，买那两西单呢，一家才什送拿出，地他说，对，拉马人不去关真正个，小出来听不见的，拉马人不去关真正，可能跟着送过的，那地俺但突然地俺是就是日本俺把个他说人呐，对，拉马人不去可能跟着送过的，拉马多人嘛，送着的的，好的。아직 링엄바 친구와 토마미 바네 따르따라 투고바르드 뇽모 반도 쳐버지 단송데 든주 송거들 더진데 조체가는 따르따 추샤비 가스 드나를 셔섬 차르지다는 딩아인나는 더 상tan지 링엄바 세데 든주데는데 뭐마 사마고너레 nga 링은지 예나 삼고너레 링은지 예나 삼고너레 예나 링은지 예나 고나 링은지 예나 두바 정이 가서 라니 타머다 아니 고너레 나마스톤 라니 딱와지임 삼지 요는 말이나 삼다데 두바 정 요는 말 nga 득점미 삼다데 nga 링은지 nga 레덕지 nga 지금 지과지 삼다데 샤과일 요나 말이다 됐다 친나바 탐치죠는데 지금 지금 리즈가는 어제가 지금 지금 현자 로만다 지가 론즈 작건다 지다더라 짐스메니지 응기 지금 지거 다다는 게 지가 하는 말은 도르나 셈나 요느즈그 라마 도르진즘바 돈즈마수 차르 섬리 돈나 단티네다 소타르 숑스 무상왕 돈박 섬보도 오는데 셔지가 오는데 십주세 건을 안더다도 측도 요늘이니 더 탐치다 오는 전 전데 셔과리 신나 약스고 那么念诵知识就是持金刚上师念诵3遍或者1遍，或者就是念诵百字明，应该这样去做的。就是念诵的时候，喇嘛仁波切在世之时也是这样念诵的。早晨就是说4点黎明4点或者5点之时，就是去庄严，或者是2年在9950以来，就是说贪嗔痴所造的这样做忏悔的。那么现今的我也是同样在这个讲法之前也是这样，2年者我3安单真也是这样，就是说忏悔的时候应该是2年者，也是2年者忏悔的时候自己是低劣的，不然的话自己认为清净的话，你如何去忏悔你的罪障呢？那么就是说这个忏悔的时候，如同一棵树或者一棵树叶被风吹般的，就是光是扭一这样是没有意义的。正知正念摄受以后，自己忏悔自己无始以来所造的这个身语的所造的这意念以后，如是发露忏悔，就是畏惧心、惭愧心，如是而做忏悔的话，自然你就是罪障也来清净的。我也对第二道跟我的跟学个人把他那人个日个对着些个那些中啊，我的son呢他那别人个告诉那些些个群的他。我做到我是机器人把什么那个他机器人把的人啦，听的人把那。جاوير جل هاتسون نامجيش كله وزير كربون شوني أبدا زن سمجن تامشلا بوبي فرنسا نيلي نمو خيفشي فرنسا نيلي نمو خيفشي وقت جبا تامشلا تق سمجن جي كامنا ديورس بنيبو ريسم كم يوبرد 요파 닌저네 이히 응원데 시 탐치 샤치 속성들이 니 속성들이 건설라만나데 샤치 워도 주바전도 속성 이제 뜻다리 속성이 떠난 조건을 손을 tar 라마야 잘단치다 원이 름지 디네 자보단치다 원에 럼지 디니 특히 탓 얄윙을 냠버때 작권레스 如是般的动机和行为清净罪障一作前行，而今天所选的法属于是
是这个前行、正行和结行、结行当中，而今天所选的是结行，除坐的后行，如坐的后行。接下来就是收坐的时候，就观想皈依境的所有僧众身体发出红光，照耀自他一切有情，从而清净遮蔽断证功德的一切烦恼障、所知障和习气障。众生界中本有的如来藏众心和即心，转移为现前智慧。我与一切众生犹如鸟雀比时光集中一般的普能能的飞到皈依境中，这个就是普贤上师言教当中跟这个相似的。最后上师从足地坐头持地收入消失于心间的，在这种状态当中入定的，就是实相意志皈依的。re tan dorna tru tan deran di tatso javir ke chosan ke la chok ta tamchilla wozir tem chuda de rangzin simchin tamchilla pok rangzin simchin tamchiji jiji nyummo ba ge dribata hipsi dribata wachg je driba tamchit darni simchin tamchiji kam ge dirshir nyambo ge 다 리섬 컴드 요바다 지지 디주 탐치트 딱손디콘 아그니 지르데 이히몬데 시타 섬다데 랑선 섬친 탐치 야라티 샤치 고르도 투바 젠타나 야라 소선글 할라 탐 타섬 소선그 하 탐치 다오나 름지 고트제데다나데 블라마라 탐 블라마타 단트네 존테 름지 what is the Tuki tat re dinen Ramji dinen Tuki tat Yarvi Mola Nyambra Jos on jet Ta Lamata on Dunjinam Kalda Hara hook number the Jerda Danate Ta some Mumbar Tita Sonanate Sima Arnamto Zan Kan Muhardade Tinga Nyamberta Jag Tena Anilu Tonji Camrus and Nyamberta Jogita Anilu Tonji Camrus in the Teres. 那么总之呢，这是观想的这个皈依境，在最后就是收作之时，就是所有皈依境的僧众，那么就皈依境发出光芒，照耀自他一切有情以后，从而就在一切有情的这个烦恼障、所知障、习气障得以清净，而众生皆相续的这个如来藏的种性会解性呢。那么此时因为这个烦恼、所知和习气清净以后转移而转移显前智慧的，那么就是自己与一切众生犹如鸟黄比这个鸟雀比这个石黄集中一样，冷扑扑的就飞向皈依境中。而皈依境的最后就是说，一切僧众呢，就是融入上师，上师就是从足地坐头持地摄入以后，就是消失于这化成光在虚空之中。那消失于这个心间的如是之中，就是之中的话就是不起任何意念，好坏善恶之意念不起，在此状态当中入定，就称之为实相意志皈依了。我这第二的先做人民是共，第二样多半心头的专班呢，记得的出生上人的三的个人生。在这般这个观察和安住能反交替而去修的，其后有开始起心动念的后得时，犹如先前一样明观福田等等，如是去做的。我这的先做人民是些记得清楚的呢，样也是讲这个出生也是三的共样这个马拉的等于的我们跟我的交警的呢。听说了讲这个出生登记南克的三的तीन दंडला रंग सुंदर जखनी लोर्ड नंबर जिला ने ते चगुमी यान जगुमी चगुम तन जगुम फिल्म ते सिना रिम्स सिना छोनर एसो अतर ते चमजु छोजन त मारब de dadana te momi par nyambr te jag matwa yan nam ton chor de on zambi kaps te yan jitab de chozan ngar jin da sar dab a te rnuwa to molam dri da der giwan de myer de dak kom choksam bon job jerni ndwa si chon mali ba te salam god bar khos chu so
mua to molam number tabashini tantul dene tansams zanyal rundu tamchila jamdug tsozang sarwa soji sarwa soji agdabr shakhson tandi soksing di chagate kumzom la manana yote tati jamdug tsozang sarda zayu kaps jamdug tsozang rumberta gomjindanda ruyu kaps na ranga chakwa yibatan de gomjindanda timchulum dugbi kaps ranga show na gomjindanda timda karsa yote tago tatar tawndor na goneres 那么这里的观察修和安住修呢？观察修是明观这个归依境的这个质量天观，就次第而且观察，观察以后，最后就是说，收。那么归依境收了以后，在无缘当中安住如实去做。还有一种就是说观察，就是说同样的观想这个归依境的这个质量天，在之前就以祈祷相结合，就是说修这个实验力心。那么实验力心同样就是安住如实而去这个修的，有两种方式。那么在这个观察修和安住修交替而修以后，其后又在这个后面有起心动念知识，如前一样的明观这个质量天，也就是归依境等等，就是这里就是包括了这个普贤上师言教当中的如何去观想这个归依境的。那么最后呢，就念诵以此为善根而做回向，并发清净的愿。那么坐间呢，吃饭、睡觉、行走、坐卧一切十分理，这明观归依境的福田后面这个也是等等，也是在这个普贤上师言教当，比如说吃饭的时候，那么归依境观想在后间；睡觉的时候归依境就观想在这个心间；行走的时候归依境就观想在这个右间，或者是安住的时候归依境就观想在自己梵定之上，如是般的而做这个观想的。我这的。다 양 튼 파르돔 비치나 손트다 튼지 손디 튼섬라 잠르고 조sem도나 살답 고네리 아터리 튼 파르돔 비치나 tombo sherim but nam but odom shi go shanang tamchide lagbar go shanang shiggo nergo tamchi lagbar depchet den dorna leka sheji yotse depshi yon tan pinne jug murgu bashik sha dene tansam je stognyub tamchiden sam mapchena tan shima de lagbar de muchobe dana tan tina de ni tan ti ne ni sim de nyumu ben churu wa de tonri kan ter ta tamcha de tonri nyam de tamcha shi tamcha je dene ndipi jim de maung win de ma starti to ban choman te berjani se dene chi zu gombi tis gwachten ne tonkor gomba dan ja dene ligne so ngar dan jan reso 那么这做中仍然是如实般而去奉行，做间的话，这个归依境的这个质量天仍然是要做观想的。当准备再度入座之时，首先要接受心好闭起，息好念，将外面的圆门和里面的房门都要关好。总之就是凡是该办的事都要完成，保证不中断入座的。随后心里想，如果做间的一切烦躁妄念没有种植下来的话，那么一做，那后一做也就难保修得成功的。所以要发誓，现在这一做里，我绝对不能放任这颗心随着糜烂烦恼所转的。那么临死也不是此试验的。接下来就是心不跟随过去，不迎接未来，不持续现在的分别念，尽可能的安住。这相当于就是修生起次第和圆满次第时的驱魔、修护人生的要点等，在所有引导中都是相同的。哦呀，对。dine tan di jila ngar ji tamcha tan dan mardan tan tak bonre ta tan cha di taso tamcha ta dan na ergi to bamba jile martina simrga honte ti gnim burdo o chodo sonam chambu shete servate repe chodo tenri zambo shi ein ni tan shimina der taoshi rang tar ga honte ngajer yonre ne ngajer de chakon resa 那么当一做结束之时，就要观察。那么观察一下，就师父女性呢前面发的誓言。如果女性呢诺言完全
完全是升起了三分别念的话，那就会这个满心欢喜的。要对着这种心态呢，就要在心里这般提醒自己啊，你是因为小小的福德才导致如此的，你真的这么好吗？我还要看你下一座的，从而要传出自己的这个相续升起的这个傲慢心的。我也得是，他的当家的马登那心吃完的说呢，他那个这样我们都念的心都我呢，第卡是那人个心个zan都跟着哦，就了都记起的，就当不呢，烟吃没把是那，他怎么觉得现在记起了没讲，他就吃完的喝说了。你觉得真是没呢的，你莫变吃完的，当然很严的，当家些呢，什么人都得给把严送。如果没有履行诺言的话，心随着糜烂所转的话，而认为现在我什么也修不成，进而就是悲观失望，这时就要打起精神，提高心理，自我鼓励啊！你有什么可悲的呢？如果你从一开始就不曾糜烂的话，那现在你为什么没有成佛呢？如今这一座已经随着糜烂所转的，我在下一座你宁是也不放纵你，一直在糜烂的控制之中，如是去做。哦，也对，但呢，他那些个马真的马到家的甚至有个就是不他们这的参与吧，也那意思。除非没有闭关或者大一座。也就另当别论了。只要闭关一座的话，所有的家行、正行、后行必须都要完整无缺的。哦呀，这个的那求人的嘞，他是马真的没呢，人马到这的甚至呢，有就生活的参与呢的的，他这个caso这个当就我们说的 film 的就估计的，他那的我们这些个。这个非常的关要，非常的关要。除非你不打坐，那么如果打坐的话，一坐当中就居住家行、正行和结行。尤其正行当中观察修、安正修和祈祷，那么交替来修，这个在一坐当中是必须要居住的，是非常关要的。我也得是，今年俺们等于是人个一等级拉高人把地俺自己等的。南卡瓦那他们知道，华文宽州的南这边出南极，这地的这路扎的阿里嘎来人地，塞不得上去，腾进广州说了，就过那意思。那么早晨起床时，就是以自己是本尊的福满起来时，观想这个虚空到处是勇士和瑜伽母众，那么他们用这个长腰鼓或金刚铃的声音、元音、普音的自身唤醒自己，如是观想的。哦，他这样做个他讲这个讲是做事是个人讲这个就是就是的讲是做一个是，我这个讲是做一个是就是就是的讲的是参的，但呢讲这个还是这个是特殊的。以上宣讲完毕，就是皈依的方式。正式皈依知识就是前行、正行、结行如何居住。那么之前已宣讲完毕，接着就是所宣的是皈依的这个学处。这讲这个拉萨的讲这个攀岩单吧，你看的是。接着所宣的是皈依的学处和皈依的功德。哦呀，这我们就刚说了嘛，那个他来演示。那么学处和功德是在普贤上师演教当中继续做宣讲。哦呀，对，你把拉萨的攀岩单吧啦，当不拉萨啦，双下什么的，直下什么的，强登进拉萨什么有把哩，当不双下什么这些。那么所宣的皈依的学处和皈依的功德，而首先所宣的是皈依的学处。皈依的学处有分为三种所端、三种所修和三种同分，分为三。而首先所宣的是三种所端。哦，这。他三季了，就是说你，科瑞拉了，小门才几下话的，学了么特别拉，完事的，强制拉说，让人科瑞dunga le，马住了话那么的，这样，一拉的，日不得拉说吧，几天前汉人拖车那么啦，什么叫你是让你学的出吧，拉说吧。下年马日
那么第一是皈依佛之后呢，就不能再抵你所谓轮回中的世间的天神，也就是说，不能把那些自己还没有摆脱轮回痛苦的自在天、变入天等外道天尊以及地方神、土地神等世间的大力贵神作为后世的皈依处，而对他们顶礼和供养等。大的人，但的蓝色的他们觉得。jam jog domba masin zene mek te jam jog domba ji char tani zonte ne ti lapsa de trong gon ri na mar ton di hapa trong mat tani zonte te jam jog domba ton se ton ne te hapa de trong mat ma hi son ke yenere ne ten di jam jog domba de ji tani zonte lapsa de 苍马个心来你高兴。那么是皈依的学处呢？那自然在座的大众都受过皈依的。那么受过皈依，必须要这个受这个学处的。那不然的话，你受了皈依不守护这个学处的话，自然会舍弃这个皈依戒的。因此，之故受了皈依以后，必须要这个守护这个学处的。哦，对。他天地讲的呢。三季啦，考试登入进来呀，讲是从于考试，人跟登记南看了，说起讲了，这东西吧，他们这登记南看了，啥了哒哒的，这说起讲了，这东西吧，前南记到了工。dak chazma ji jiwa ke ni ma tere ne zon ti chu shan chim ni bo ma to ko wart san ji la cha sun jo ni tom ba ta lam tom ba ta ndi hi tu zon da cha sun jo ni o ti tere ne zon ti ne chu la cha sun jo ni lam ta kan di hi tu jer da chu la cha sun jo ni tere ne zon ti ne ter gendan la cha sun jo ni gendan da lam drip trok ta wa tu zon da cha sun jo ni se da te san ji la mar to tom ba zan la cha sun jo ni man tam chu marton na te chu jan la chav sun jo man chu gendam ba marton na te jan la chav sun jo man se de khem la char ne ta khem la char ti ke sar ji marton chi ga jan la chav sun man jo ze da khem la char ti ke ta khem la te ne zon te na te khurwa la khuryo ne ke ta la تيرتا ولا شغ منصر سمغون ري خويرنا شور مرتقبا كلا وان شيتا چامجي لا صوبا تين راني دن كوروا ك دنگل لي تارو ماجول ندا تيمچلو جايون ن يلاتا جيبدغ لا صوبا تارون يلاتا جيبدغ نانا ن تين جيكتم بي لان دم دايون رينن الهام تو چين درين تو چين نملا تا چي شيمي 예, 자원에서 zon다 라운드 데 다치 타르와타 탐친 진비 공포 톰도 삼비 고니 데 탐치라는 데아 자원에서 zon다 데 샤단 초발라서 바 머샤 삼지즈 데 샤년 말에 데 샤리 샤년 말이스 那么总之就是皈依佛，皈依佛只是观想在自己的前方有十方诸佛，十方诸佛就是现量在自己的前方。那么就是说，此时就祈祷，祈祷以后就是说，从即日起乃至菩提之间，就是皈依佛，皈依佛，佛为这个本事；皈依法，法为这个道。那么皈依僧，皈依僧，就是说。为修道者主办如是而所皈依的，那么就是也是你下从即日起，就是说除佛以外的其他的就外道不做皈依，同样的除法以外的其他的法不做皈依的，同样的除僧众以外其他的这个外道不做皈依，而如是你下试验的。那么你下试验以后，就是从皈依以后就不能就是说去皈依世间的这个是自在天偏入天或者地方神或土地神，仍然在世间当中就是没有摆脱轮回的这些，或者世间的大力。神归作为后世的皈依处，也就是说祈求解脱而就佛的果位而作为后世的皈依处，那么就不应该去做的。而如是而做皈依，对他们做定力供养，也不应该的，不应该去做的。哦呀，对，他的三季来讲是说你zonte的，学了么多吧，他往时的参加到那么多呢，这样。يلاتو زبدالا صوباتير تا نجيتين ك لا تي راني تارون كروالي ترمي باسي غندري نجيتين بلا تمچلا تي سيفشمي توندغت شانسان جندا تيمدا چوباسو شا منينري نمارتو تا سيندي انن تا خورنا غاتير ديار كامزين جوني ن كامزي لام جونجوزيز تي تي تيلا چوباري شينا
穷马里叫那马里是。总之就是皈依佛以后，那么就是不应该去皈依世间的这个自在天、遍如天、地方或者土地神之类的。为什么他们仍然是在世间的轮回当中？那么他们就再不允许作为后世的这种皈依而如是做顶礼和供养，这个是不允许的。那么就是说，比如说，那么不是后世的，而就比如说今天从这里到甘孜途中，就是说做一些供养的话，那么这个对这个世间的这种土地神或者是山神这样做也是允许的。我也对，他去了，假如是说你心情难起来，顺西送啊的是，心情那人啦，我真起来。سيف شابا ملم زميون ندي مشابر باب مشابر باب تبو جنيس تون غندري سونتاتي تشولا جابس سون زونتين تا تشونا من سيبا سينري من سيبا من كون تا مو سيغنا ترتاوز يندريني تيندي كنين تشولا جابس سون زونتي سيمچن زنلا رنگلي نغ يتقسم دي غني اغنون سيم مشابر 타나는 때 얼마나 잠재우는 심칠나 노바 멋시데데 멋시 탑스고느라 띠엠바바 딱보즈고니 지니스 똥고느리스 那么皈依法以后，必须要断除劳坏众生的事，尽己所能的防卫度间的，努力做到就是连梦中也不损害众生。总之，这法的本体就是属于是没有劳害、没有损害，就称之为法的本体。那么皈依法以后，就必须就是自己的身意都是。定力要断除，就是损害一切众生的，也就是要做到，甚至就是连梦中损害众生的事，都要尽力去断除的。哦，也对。gendel la jab su soni zonti chok mertak chan da manjok shi sonti son. Ter gendel la jab su soni zonti chok mertak chan da manjok shi sonti son. Jaru tamba tan tomba zubi sanji la matabi shuru mertak bi rigdam tamba manjok ba mertak ba tan manjok tan rigdam tamba manjok ba wonje mertak chan ringu wonna mechanan rangub lama ta chula xixi moba ta sangsa mo chula kurwa depas la soba mertak ba tan jawa zan tan na ta manjok nyan marison 那么皈依僧以后，则不可以外道为友，也就是说，不能与不信仰佛教及道师、佛陀的外道众信会共同交往的。在藏地虽然没有真正的这个外道，但是侮辱尼玛上师或者诋毁邪度正法的，以及诽谤迷众生生法门的人，也与外道是相同的，绝不能与他们就是亲密接触、友好往来的。我对的，今天来讲是说那种的种mertak chan da种nyan mari de mertak ba rngus mawa na de jar tamba ta na zog bi saji la mataba sur mertak ba ta chan jawa o tim tula de darta wok nana de mertak ba yon mari ta na ta chi mertak di rang ke na na lama da chula ta chi dawa se gunre na xix moba terta dorna song ko sammo chula kurwan de ba terta wala sobala mertak ba dan jawen na de ma arjanta na terta manjog nyan maris 那么总之就是说，皈依僧以后就不可以与外道为友的。那么虽然是不是外道，但是说不信仰佛教的道师会跟这个外道的众心是有些相似的，那么也不应该与他交往。虽然在藏地没有真正的外道，但对上师法或者是尤其是这个密宗的生生法门就是诽谤的，那么这个与外道就相似了。那么以此的话，不应该亲密与他接触的。我也对，这样就跟。다 꼼수 선보라 잡스 손드네 존테双샤 섬데 뜻섬데 다는 당들 렘샤 줍샤 섬데 산제라 잡스 손네 존테 산제 꼼수 그땐 척덤이 안출라 기바 촛슈 딱 산서도 적 산제 꼼수 응우진데 히제데 다바다 딱난 샤고르스 那么以上属于是你皈依三宝以后，就是说所断的三种学处，以宣讲完毕。接着就是说三种所修的。那么皈依佛以后，对这个佛宝的身相乃至是灵水片段以上，也要恭敬供养，以头顶戴放在清净的地方。
对他升起真实佛宝相，升起信心并观想清净心的。哦，对，但呢，对，去了就是说呢，上了一个人嘛，那一这个样子了，几百斤呢，修出的去工作，我今天去的这个那里送。那么皈依法以后呢，对只言片语乃至一字一句的佛经也要升起恭敬心的、顶戴供养的、升起真实法宝相。到这里去了，假如说那种对打一个的，就是个设计这个呢，打这个上了个一个是演的这个呢，打这个打这个还是这个。或者呢，他持续这个样子的啦，但的当比去人员什么的啦，几百几的，七百亿，我听出了呢，也是300的，等人家过那里是，工作上去工作人员的去人家过那里是。总之，皈依法以后，对，就是说，哪怕是一篇或半篇，或者一句偈，或者一个字，就是说，如果是佛经的话，都要对它升起这个恭敬心、顶礼供养，而就是说，如是而应该放在清净之处，就是要对它要升起真实的法宝之相。哦呀，对的，听出了，现在呢，就是说呢，现在工作个点，很棒，我们是样子，现在人家的去的上呢，几百。那么皈依僧以后呢，对僧宝所依乃至就是僧衣上的这个红黄不定以上都应升起真实僧宝相。那么恭恭敬敬的顶礼供养，把它放在干净的地方，升起信心并观清净心。哦，对对，现在来就是说那种的，大致现在工作个。tin rizga amaru riyan chutela na amar silham ba zam riyan chela ergen der ngujin de hide jagda de tela kiba shit choba shit shu tak sansar de jagda de tapa ta tagna jang gon ris。那么总之是皈依僧以后，就对于僧宝所依的，哪怕是洪荒的这个布丁，都要应该升起真实僧宝相。那么恭恭敬敬的顶礼供养，而把它放在这个干净或清净之处以后，升起这个信心并观清净心的。哦呀，但像这个工作啦，假是说那种的做下个还是什么的。以上属于是这个皈依三宝以后，那么他的学处就是3种所修之学处。哦呀，他的长等个还是什么样的呢？这声音的马上就得出。接着有3种通分，2、3种通分，明天再继续宣讲。哦呀，他这人真难做的。Sunam de tamchi de zigba ni de tomni ni bi janam pamchi jiga nanchi valve chuba chubin sole doa julvare go Oh